Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka khaira hadhil lailah, fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha. Wa nas'aluka Allahumma khaira hadhil lailah wa khaira ma fiha, khaira ma qablaha, khaira ma ba'daha, wa na'udzubika min syarri hadhil lailah wa syarri ma fiha wa syarri ma qablaha wa syarri ma ba'daha. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wal maqalatus sabi'ah an Yahya bin Mu'adz radhiyallahu an, ma 'asallaha karimun, ay hamidul fi'al, wa huwa man yukrimu nafsahu bit taqwa wa bil ihtirasi 'anil ma'asi, wa la atharad dunya, ay la qaddamaha wa la faddalaha 'alal akhirati hakimun, ay musibun fi af'alihi, wa huwa man yamna'u nafsahu min mukhalafati aqlihi salim, ila akhirir riwayah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah Masjid Al-Falah, rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan, sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita. Mudah-mudahan kita barataan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah. Dan mudah-mudahan kita barataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabaah kepada Rasulillah, dan dalam keadaan sehat wal afiah. Dan mudah-mudahan kita barataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nasihat yang ketujuh diriwayatkan daripada Yahya ibni Mu'adz radhiyallahu an, ma 'asallaha karimun, ay hamidul fi'al, wa huwa man yukrimu nafsahu bit taqwa wa bil ihtirasi 'anil ma'asi. Tidaklah berbuat maksiat kepada Allah oleh orang yang mulia. Karimun artinya orang nang mulia. Apa itu karim? Wa huwa man yukrimu nafsahu bit taqwa wa bil ihtirasi 'anil ma'asi, yaitu orang yang memuliakan dirinya dengan dua hal. Satu, bit taqwa, dengan takwa. Wa bil ihtirasi 'anil ma'asi, dan menjaga diri daripada berbuat maksiat. Jadi orang yang melakukan takwa, mengerjakan perintah Allah, menjauhi larangannya, hakikatnya adalah memuliakan dirinya sendiri. Sebaliknya, orang yang melakukan maksiat, orang yang meninggalkan perintah Allah, pada hakikatnya adalah menghinakan dirinya sendiri. Jadi, kalau kita handak jadi orang yang mulia, maka hiasi diri kita dengan takwa. Kerjakan apa yang disuruh oleh Allah dan jauhi apa yang dilarang. Jadi, itulah hakikatnya orang yang mulia. وهي امتثال أوامره واجتناب نواهيه. Takwa itu ialah menjunjung perintah Allah dan menjauhi larangannya. Itu takwa. ويدخل في التقوى الكاملة, dan masuk di dalam takwa, فعل الواجبات وترك المحرمات والشبهات, mengerjakan segala nang wajib dan meninggalkan segala apa yang diharamkan dan apa yang syubhat. Nang wajib dikerjakan, itulah orang yang takwa. Inilah orang yang mulia. Dan meninggalkan yang haram, kada menggawi apa nang diharamkan oleh Allah. Inilah orang nang mulia. Jadi kita nih amun handak diri kita jadi orang nang mulia, gawi apa nang disuruh oleh Allah dan tinggalakan apa nang dilarang. Dan amun handak kita baisi anak nang mulia, maka ajarkan kepada anak kita supaya takutan menggawi maksiat, supaya rajin menggawi taat. Nah, jadi kita mun handak mulia tu jangan sorangan, babawaan, terutama bawai anak, didik anak kita. Nah, silahkan pian sekolahkan anak di sekolahan umum, silahkan. Handak jadi dokter anak, handak jadi polisi, handak jadi lain sebagainya, silahkan. Tetapi jangan sampai dilupakan didikan agama. Eta. وربما دخل فيها بعد ذلك فعل المندوبات وترك المكروهات. Dan termasuk di dalam takwa jua فعل المندوبات, menggawi nang disunatakan. Nah, nang disunatakan ni banyak nih. Yalah. Nang puasa anam nih, ada kan nang belum tuntung? Mepet banar nih. Semalam ada nang betakun, "Kiapa guru jar? Anu, puasa anam belum tuntung nih, berapa hari lagi?" "5 hari lagi jar." No, kada sempat lagi dah. Inggih. Kayapa jar? Nah, ulun tiwas ai dah. Inggih, gawi barang kaina setiap bulan, yalah, 3 hari, 3 hari, bulan Hijriah. Ini Syawal nih, ini Dzulqa'dah, Dzulhijjah, 3 hari, 3 hari, 3 hari, 3 hari. Setiap bulan, siapa orang yang menggawi puasa itu tadi, maka diberikan pahala setahunan bapuasa. Eta. Bah, mun kada menggawi biar menangis darah, kada tabulik lagi dah bulan Syawal. Yalah. Sudah dah, inggih. فعل المندوبات. Jadi termasuk di dalam takwa menggawi nang sunnat-sunnat. Jadi ingatakan ai, ujar kita nih, ketika kita pas takana koler menggawi nang sunnat, yalah. Kan kita nih banyak kolernya kalo lah. Ya, jadi waktu koler tadi manggawi nang sunat, ingatakan jar kita, mun aku manggawi nang sunat, berarti aku ini memuliakan diriku sendiri. Berarti aku ni maulah diriku mulia di sisi Allah. Tuh, lah, sagian diri kita jua. Dan orang yang bertakwa, tadilah manggawi nang wajib, maninggalakan nang haram, termasuk jua kena manggawi nang sunat, maninggalakan nang makruh, ya lah. Nggih. Makruh tu apa contohnya? Misalnya makan makanan nang maulah bau awak. Apa misalnya? Bawang mantah, ya lah, jaring. Apalagi petai itu sama jaring lah. Kan maulah bau tuh, maka katuju nyaman ini. Inggih. Jar urang supaya kada bau jar, makan jaring tu imbahnya makan baras, bujur lah. So mencobai lah. Pon mangurangi lah, mun hilang kada lah, tetap ai ada baunya. Nggih, ayo ai. Contohnya pulang ke masjid Jumat nih lah, ke masjid kada mandi. Nah, misalnya cagar mengganggu urang nang di higa, makruh jua tah. Jadi nang ditinggalakan nang makruh, nang sunat diperbanyak, nang haram ditinggalakan, nang wajib digawi, itu adalah takwa. Nah, orang nang bertakwa maka senantiasa ditolongi oleh Allah. Innallaha ma'alladzina taqaw walladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah bersama orang nang bertakwa. Bersama di sini bukan bersama bahigaan, tetapi di sini maksudnya adalah Allah menolong, menolong akan orang nang bertakwa. Jadi mun handak urusan kita nyaman, mun handak urusan kita mudah, maka jadilah orang yang bertakwa. Karena orang nang bertakwa kada menyerahakan perkaranya kecuali kepada Allah. Mun sudah menyerahkan perkaranya kepada Allah, berarti inya sudah menyerahkan perkara inya kepada nang ahlinya. Nyapa aja mun nang ahlinya menangani, beres berataan. Pian tuh rusak kendaraan. Rusak kendaraan, yalah, apa, di starter kada mau hidup, kemana pian bukahakan? Ayo, kemana? Ai hinip nih, kemana bukahakan? Bengkel, bengkel apa? Bengkel kendaraan. Lain membukahakannya ke tukang potong rambut, salah. Mun kita sudah menyerahkan kendaraan kita nang rusak tadi, nang kada kawa disetatar tadi, ke bengkel nang mana bengkelnya tu ternama pulang. Julung ai. Imbah dijulung tadi jangan membahas macam-macam. Jangan piragah tahu. Imbah menjulung dah ini jar kita baikiakan. Jangan piragah tahu imbah menjulung nih kabelnya di sini nah. Ini nomornya di sini, hati-hatilah membukanya lah. Nah, muyak nang pun bengkel tadi. Nah, ikam ja baiki sorangan. Kalau sudah menyerahkan kepada ahlinya, udah beres sudah masalah. Bayar pang imbahnya lah. Tapi beres masalah kendaraan kita. Inggih. Kaitu jua kita baisi musibah apapun, perkara apapun, ujian apapun dalam hati kita, ya Allah, ulun serahkan ke pian aja gin. Dalam hati nih, ulun kada bisa maurus. Itu dalamnya, luarnya tetap kita mun perlu meminta tolong lawan manusia, minta tolong kita. Cuman dalam hati kita sudah bulat 100% kita serahkan urusan kita kepada Allah. Maka bergembiralah kepada orang nang sudah menyerahkan perkaranya kepada Allah karena urusannya beres sudah. Mudahan kawa maamalakanlah. Apapun perkara kita, apapun urusan kita, masalah apapun nang kita alami, jangan khawatir. Kita baisi Allah nang maha baik. Kita baisi Allah nang maha lihai. Kita baisi Allah nang maha tahu lawan keadaan kita. Usah bersedih gin, ya lah. Inggih. Bah, Allah tahu banar lawan urusan kita nih. Inggih. Apapun lah, luar biasa. Kita bahinak nih nah, ya kah? Bahinak nih. Amunnya normal biasa ja. Itu ja lah. Tapi mun orang nang kada normal bahinaknya, apa namanya, manggah ka jurang. Nang kaya buhan pemain Thailand di ujung waktu ya kah nah. Kada kawa lagi bahinak, di ubun-ubun ja lagi nah. Kada kawa lagi menyasahi pemain Indonesia apa? Nah, backnya tinggal berdua aja lagi. Kada kawa menyasahi. Nah, tagana di tengah lapangan. Kaitu jua kita nih, Allah maha tahu nih nah. Hinak kita nih seapa kita perlunya, itu dijulungnya Allah. Ayo pian, suah lah pian maatur nih, aku hari nah bahinak seanu. Mulai bangun guring kita kada suah baatur kaitu, tapi Allah julungi dah. Saini nah ikam bahinak, ya lah. Allah julungi, Allah tahu lawan keperluan kita. Nggih. Mbah tu pulang nang kaya ulun ni kan bakacamata nih lah. Ni ulun bakacamata nah. Allah julung lawan ulun apa namanya, minus namanya lah. Nang dari jauh tu nang kada kawa melihat. Allah julung minus lawan ulun, mun nang pian plus kah, Pak Haji? Minus kah plus kah? Minus jua. Minus, minus tu namanya lah kah? Nang pian dipacul kacamata, melihat lah nang jauh lah. Nah, kaya ulun ni nah. Muha pian ni rata berataan. Tapi tenang, jangan khawatir, ya lah. Allah sudah menciptakan nang namanya kacamata, maka ada pulang ukurannya. Nah, ini minusnya 2, nah ini minusnya 1,5 dan lain sebagainya. Maka diukur ada ukurannya, ada anunya nih, alatnya. Nah, maandak di dagu aja nah, bebuncelak kita, tret, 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 ya. Nang kanan saanu, nang kiri saanu. Diulah nang ahlinya, nang ahlinya maulahakan kacamata, pasang kacamata. Nah, tarang muha buhan pian barataan. Yalah, jangan khawatir. Jadi apapun masalah kita, apapun urusan kita, udah jangan bersedih. Laki buai panyangitan, ya kada apa-apa. Santai aja pian. Bila pina menyangit laki, behinip aja pian. Atau buhan bapak-bapak nih, beisi bini pemamaian, udah behinip aja. Nikmati. Nikmati apapun perkara kita, apapun kondisi kehidupan kita, tugas kita raditu billahi rabba. Ya Allah, inggih pun ulun, apapun nang pian takdirakan, ini adalah nang terbaik sagan ulun. Tugas ulun ketika pas lawan kahandak ulun, maka ulun bersyukur. Ketika kada pas lawan kahandak ulun, maka ulun bersabar. Pokoknya jar kita nih, ya Allah, ini adalah yang terbaik untuk ulun. Nah, mudahan kawa maamalakan lah. Inggih. Ya contohnya jua pulang jua mencontohakan ni banyu liur nih, ya kah? Ya lo? Suah kah pian karing muntung pian, suah lah? Suah lah karing muntung pian lah? Kadada banyu liur suah lah? Kada suah. Atau Allah tahu kadar nang supaya nyaman kita nih. Atau pian suah lah banyu liur kebanyakan, salitar misalnya, salitar di muntung, suah lah? Kada suah. Atau pian suah maatur ada besetel di sini nah, banyu liur banyakihan aja atau sedikiti, ada suah lah? Kada suah. Nah, Allah tahu. Jantung kita pulang tup tup tup, mata pulang. Iyalah mata, adalah pian menghitungi, menghitungi adalah pian lah, pian bekedip mulai nang maghrib tadi aja nah sampai ini berapa kali pian bekedip? Ayo. Suah lah pian kada bekedip, kada usah seharianan, sejam aja suah lah? Nah, mata. Ayo, coba pian mulai wahini, kada bekedip, babanyuan mata pian. Maka Allah ciptakan kelopak mata. Nah, maka bekedipnya nih tanpa anu sengaja atau disengaja, nyaman banar. Nah, bini mangantuk bawa bapajam ya kah? Jam mengaruh. Alhamdulillah. Jadi Allah tahu banar lawan keperluan kita ini. Jadi kada patutlah kita sebagai orang nang bailmu, sebagai orang nang baiman, sedih mun dikarenakan hanya dengan hal yang sepele. Kada usah sedih nih, kada ya Allah. 2-0 dang menang, awak dibalas urang 2-2, panas dingin awak. Ni anak ulun, bah ulun masuk kamar aja bah aja. Kada kawa ulun melihat ya, santai aja nak aja ulun. Apa dah kita nih menikmati aja. Nikmati aja. Ya ulun nonton bola malam tadi ulun supaya rami di rumah. Jadi ulun komentar, jadi komentar jua di rumah. Ah, ke kanan, ke kanan, ke kiri. Itu nah, jagai, jagai itu nah. Jadi jar nang anak ulun nang halus, nang ading, bah, TV kada mendangar. Ading, anak nang ading tuh nang lamak dah. Ada nang kakak tuh rami memang tahu di bola. Nang ading tuh melihat kami, oh bekuciak-kuciakan, bah, TV tuh kada mendangar. Tetawa nang umanya. Dalam hati ulun daripada narai supaya rami. Bujur jar anak ulun tuh kada mendangar, seorang bakuciak pakai mic, mic masjid tak pulang. Ke kanan, ke kanan, ke kanan. Ya kada tahu jua inya. Nah, jadi nikmati aja. Jaka ibarat tuh kita nih jadi penonton aja. Jadi penonton aja. Nah, wayahnya garing, inggih pun. Wayahnya sehat, alhamdulillah. Wayahnya baduit, inggih pun. Wayahnya kada baduit, alhamdulillah. Pokoknya gembira terus, gembira terus. Wayahnya bini maasi, alhamdulillah. Wayahnya bini kada maasi, ya kada apa-apa. Wayahnya laki buai manukarakan amas, alhamdulillah. Wayahnya laki manukarakan amas sakalinya palsu, alhamdulillah jua. Pokoknya nikmati aja. Allah Maha Tahu dengan keperluan kita. Mudahan kawa maamalakan nih. Inggih pian, bujur ai nyaman disambat tapi pang di lapangan kayapa kena. Inggih ni kada, bah tegores sedikit aja kendaraan amuk, hanyar kendaraan. Ih, takutan anu hanyar kendaraan oro parkirnya diandak ke rumah, biasanya di halaman aja diandak ke rumah. Santai aja, santai aja. Ha? Kada usah nang lebay lah kita menanggapi di dunia ini. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha ma'alladzina taqau." Allah menolongi orang nang bertakwa. Jadi selama kita takwa kepada Allah, apapun keadaan kita, sugih kah, kada kah, beduit kah, kada kah, sehat kah, garing kah, apapun itu, selama kita takwa, maka kita pantas hati kita untuk bergembira. Biar baduit, biar sehat, tapi kita kada takwa, patut bersedih. Patut diperbaiki gawian kita. Jangan merasa aman, jangan, jangan. Mentang-mentang sehat, mentang-mentang baduit, mentang-mentang bini ada, anak ada, dan lain sebagainya, jabatan tinggi dan lain sebagainya, lalu merasa aman, lalu lengah. Kewajiban kada diperhatikan, ya kan, nang sunat banyak tatinggalakan. Naudzubillah min dzalik. Walladzina hum muhsinun, dan Allah bersama orang nang berbuat baik. Itulah. Jadi bersama tadi adalah maksudnya menolongi. Itu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam doa sidin ada di antaranya, "Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina." Ya Allah, ulun minta kepada pian huda, petunjuk, dan at-tuqa, takwa. Nah, Nabi Muhammad minta ketakwaan. Kita pang patut jua ini doa dibaca. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Tapi ada doa nang mencakup berataan. Ini ringkas, seringkas-ringkasnya ini. Dibaca bagus imbah sumbahyang. Apa? Nah, Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Jaka bahasa kita tuh, ya Allah, ulun minta apa nang dipinta oleh Nabi Muhammad. Wah, ringkas lah tah. Ringkas banar. Nggih. Jadi memang itu doa itu jangan kada dibaca, jangan kada dibaca. Dan lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, ujar sidin, "Ittaqillah haitsuma kunta." Takwalah kalian kepada Allah haitsuma kunta, di mana pun engkau berada dan kapan pun kau berada. Di mana pun dan kapan pun bertakwalah kepada Allah. Seperti yang tadi, orang nang bertakwa maka itu adalah orang nang cagar ditolongi oleh Allah. Jadi mun handak kita nih ditolongi Allah, takwa, sangunya takwa. Di dunia kita bertakwa, Allah akan menolongi setiap apa pun perkara kita, dan mudah-mudahan kaina di akhirat pun kita selamat, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, dan ikutkanlah kejelekan. Ketika kita menggawi nang kada baik, imbahnya gawi nang baik. Contoh misalnya kita keluar rumah kan melihat macam-macam kalo tah. Ada nang kada bakarudung, ada nang macam-macam, nang bebaju baju kakurangan kain, macam-macam nang dilihat nih. Nah, maka kita baudu di rumah, nah, baudu. Maka dengan berwudu tadi, dosa-dosa kecil nang kita lihat tadi akan berguguran lah, berguguran. Dengan wudu tadi dosa kita diampuni oleh Allah. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Imbah manggawi nang kada baik, misalnya manggawi dosa ini, dosa itu, imbahnya istighfari. Makanya kita sebelum guring, kita nih malam nih lah sebelum guring, anu, jangan kada membaca istighfar. Yalah, jangan kada membaca istighfar. Mudahan kawa kita maamalakan nih. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Dan pergaulilah, bekawanlah oleh engkau akan manusia bi khuluqin hasanin, dengan akhlak yang baik. Inilah akhlaknya Rasulullah. Ha? Lawan manusia beliau sangat baik. Dan di antara Akhlaknya Rasulullah mengutamakan orang lain daripada diri sendiri. Tapi ini masalah keduniaan. Inggih. Misal, saruan misalnya, ya lah, banyu ni sebutingannya lagi. Sama kita nih, kita mancigu, kawan mancigu. Banyu sebutingannya lagi, urai. Amun dijulung wadah kawan, seorang mancigu. Maka andakannya di tangah nih. Apa nang sunatnya? Nang sunatnya julung wadah kawan. Kita utamakan orang lain daripada diri kita sendiri. Nah, ada kalau sahabat adalah saking mengutamakannya kepada orang lain daripada diri sendiri, ketika diberi sesuatu makanan kepada beliau, maka sahabat tadi merasa, ujar sidin, "Ah, mungkin jiranku ni lebih memerlukan daripada aku," julung ke higa. Nang tadi pulang merasa, "Ah, mungkin nang lain ni perlu daripada aku," julung pulang ke higa. Julung, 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 atau bulik wadah sidin pulang. Daripada mengamalkannya al-itsar, mengutamakan orang lain daripada diri sendiri. Tapi ini masalah, bukan masalah akhirat, masalah dunia. Tapi kalau masalah akhirat, harus badadahuluan. Ni kada kita ni tapaling. Sudah masalah makanan badadahuluan, sudah masalah akhirat batutunjulan. Contohnya apa yo? Contohnya apa? Hah? Imam bisa. Contoh nang nyata aja. Sop. Lain sop nang kawan rawon tu lain. Sop sembahyang ni nah. Nah ja. Pian ja ja. Pian ja ke muka. Ya kalau tah. Padahal nang sunatnya harus kita berdahulu. Berdahulu kita ke muka, jangan sampai orang lain mengalahkan kita. Jangan sampai mengalahkan orang lain. Jangan sampai orang lain mengalahkan kita kalau masalah akhirat. Nggih. Kalau nikah tu pang, Pak, Bu, ibadah kah dunia kah? Nikah. Ading. Nikah tu ibadah kah dunia kah? Pasti jawabannya mun kita baisaan nah. Ibadah lah. Nah, ibadah. Jadi pian mun handak lawan babinian lakasi kena dahulu urang. Ah, nggih. Makanya ulun lawan nang ada tah. Hati handak, padah lawan mama, "Mak, kayapa?" "Ya, bagus ja." Bagus, malah kada bagus ja pang, bagus banar. Tapi masalahnya jar mama, urang hakun kada? Oh, tenang jar ulun. Baisi teknik. Nah, badahulu cep. Anu, dahulu sorang jua pada nang lain. Nah, karena apa? Karena ibadah. Tapi kalau masalah dunia, dahulukan orang lain. Al-itsar. Hah? Itsar tuh, itsar tuh lain Amang Isar nang lain. Itsar itu mendahulukan orang lain daripada seorang. Hah? Jakanya nang di nang saruan tadi lah. Nang diambil tuh nang ada di hadapan seorang aja gin. Jangan panjang tangan. Sunatnya kayak itu tuh. Jangan di hadapan seorang ayam, di situ kambing, lalu handak maambil kambing, jangan. Nang ada aja di hadap kita nih. Nah, intal apa, ayam aja. Ayam misalnya nang di hadap seorang nih. Ini di hadapan seorang aja, kada usah nang maambil nang terjauh pada seorang. Dan apabila kita mendahulukan orang lain, itu bagus. Tapi nang bujur-bujur lah, nya ada jua anu babagi tapih di pondok. Nah, urang ni manasaup, guru ai. Manasaup, biaja urang ja barabut. Barabut, nah, tapi babagi nih, syuting sorang, nah, aku barang aja gin ja. Ah, sakalinya kada dapat sidin. Menggerunum jua ai. Itu lain itu. Urang mun dasar bujur mendahulukan orang lain, pak kada dapat, kada apa-apa ja kita. Yang penting ikam bahagia, aku ni kayapakah. No. Nah, itulah tah. Oke. Al-itsar mengutamakan orang lain daripada diri kita sendiri. Nah, itulah wa khaliqin nasa Bikhuluqin hasanin. Dengan akhlak yang bagus, dakwah Rasulullah ini berhasil. Yalah, jaka baucap kada keluar kata-kata kotor. Jaka bapander bagus, jaka begaul akhlaknya bagus, menjaga perasaan orang lain. Hah? Dengan akhlak yang bagus, dakwah Rasulullah berhasil. Banyak orang nang kada Islam asalnya karena melihat akhlak Rasulullah nang sangat bagus, maka orang tadi tertarik dengan Islam dengan melihat akhlak Rasulullah nang sangat bagus. Oleh karena itu, kita adalah orang Islam, kita adalah orang beriman, kita adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampakkan di dalam diri kita Islam supaya orang nang di luar Islam melihat kepada kita, oh, kainikah Islam, oh, kainikah ajaran Nabi Muhammad, bagus ih. Lalu ketika mereka ada ketertarikan dengan sebab melihat akhlak kita nang bagus, nah, itulah hakikat dakwah. Dakwah itu bukan arti, "Eh, ikam ini Islam," kada. Tapi dakwah itu dengan hal, dengan keadaan kita, dengan akhlak kita nang bagus menuruti akhlak Rasulullah, orang lain melihat, itulah namanya takwa, apa namanya, dakwah. Nah, jadi perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pergaulilah manusia dengan akhlak yang bagus. Mudahan kawa maamalkan. Amin ya rabbal alamin. Itu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya.